Solid yung number 3 niyan, Lo. Yung revolving slash, Lo. Kasi, Kaya nga ako pa lang. Ay, kagi di ako nakareg, Jol. Okay lang yun. Kasi, wait lang. Silipin ko. Ngayon. Ang hirap mo pala i-trigger, Paul. Mati. Pakina, pag nakalabang kita, hindi na Oh. ako trigger. Ilan pa. Base pa rin. Uy, gago, hindi. Matik, man to man. Blue, Sinagot ko lang siya. blue nga. Upal eh. Pakisa tayo, pre. QC, pre. QC. Cutie daw, cutie. Oo. Pinuri Dito lang, ko pre. siya, Dito di lang, ba? dito lang. Nagano sila, lawa. Ano yan, lawa? Lawa, Ganyan, lawa, tingnan mo, lawa. pre. Wait lang. Diyan lang kayo QC, pre. Ako silip na SG base. Tingnan natin kung saan pupunta SG. Dito nagtotoo. Wala na sila. Saan yung SG? Baba nga low Apple. SG, pre. Baba low SG. Abo. Pre naman na kayo, pre. Pa-DB tayo. 10 side lang, pre. Hindi ko nakita kung saan nag-portal. Nagpatiyan sila. Tara, salbok tayo, pre. Salbok. 10 tayo. Abante ka, bulo. Atin tayo, pre. Ito, palo. Ito muna, pre. Get, tagos siya, pre. Tagos. Tara, paling tayo, pre. Paling tayo, pre. Paling nyo, pre. Paling nyo, pre. Kaya, bante. Akin na to. Bante, pre. Likod, ah. Kaya, boss, recover tayo, pre. Recover. Ready. Ayaw Ano? Epen tayo, pre. Pareso nito, pre. Epen tayo, pre. Power worker. Paling Naglaway sila. Panik, power worker, pre. Panik. Pabasa tayo, pre. Pre, nga kayo dito sa taas. Ako Dito naglag lang ako sa pare. Sila, power worker. Dito lang kayo, pre. Panik dito, pre. Kasi Bumalik, dito lang worker. yung SG. Dito lang, pre. Nagpa-mid. Huwag niyo bulin, pre. Ready. Balik ng base portal tayo, pre. Nagtotoo, re. Diretso ng base, pre. Ano tatakbuhan? Baba tayo Hydra, pre. Hindi, nanap po isang SG sa nag-portal yan. Baba tayo mid, pre. Baba tayo mid. Ito. Magkikita, pre. DB side. Flashing nga. Loway. Low MP. DB side, pre. DB side, pre. DB side, pre. Ito lang yung parke. Ito lang, pre. Left side. Patulong kami sa left. Patulong sa left side, pre. Left side, Wala ako pre. matutukan, mali. Pre ko. Okay, palep, pre. Palep pa. Left side pa, pre. Left side. Ay, pre. Bawas ng galaw. Isa lang scouter ko, pre. Lang. Okay, regas. Tara, green ulit. Sunod lahat sa wave, pre. Isa lang scouter. Patiin tayo, pre. Flashing. Ten. Tulak, pre. Palo MP. Patagos tayo, MP. Patagos lo MP, pre. Okay, babos sa lo MP side. Okay, babos, pre. Tulak lo MP. Counter, Lo MP, pre. Kanan nyo, pre. Kanan nyo, pre. Okay, galaw, pre. Galaw. Push lo MP, pre. Push lo MP. Pareso. Okay, bante. Makares ba? Wala, bitaw. Di ako na-revolving, mali. Flashing doon, ah. Naman. Flashing pa din Tara, doon, yellow, pre. Yellow. Buka na, pre. Palo MP side tayo, pre. Palo MP, pre. Lo MP. Tagos, pre. Palo MP sila. Pre. Gete, dito lang, pre. Tapalan dito, pre. Tapalan, pre. Pitas, pre. Ito na, push na, harap, pre. Harapan nyo, pre. Harap na. Ako, pre. Pabus na, pre. Malilimutan ko. Tanya ako, fuck. Grabe yung flash strike. Puta, ramdam ko pag hater, ah. Okay, regas. Flashing pa doon, low MP, ah. Okay na, pre. Tatlong Red, red, palo MP side. Walang sasagad, hold lang to, pre. Paubos lang ako na nasa harap niya, pre. Paubos lang nasa harap niya. Walang sasagad dyan, pre. Ayun kay Jambar, patapal ako, pre. Tapal kay, pre. Patapalan, pre. Tumutulak ako. Arke, pre. Paubos, pre. Paubos, pre. Pako neto, pre. Pakuha ko neto. Pareso. Okay, boss, pre. Yan na, Atras kayo, pre.
Okay, atras sa Opa, bante lang Olympia. dyan, par. Atras sa bante kayo, atras sa bante, pre. Likod Okay, niya. kaya ba? Likod, pa-counter likod, pre. Okay, bitaw niyo yung gitna, pre. Huwag niyo pilitin babatan dyan sa may slide. Hatakan niyo lang, the skill. Set. Wait lang. Okay, Flashing regas. Tara, red ulit. Recovering pa. Red. Dito lang ulit kayo, pre. Dito lang, pre. O, pitasin nyo lang, pre. Huwag nyo pilitin dyan sa gitna, pre. Pinipilit Check nyo ko likod, yan eh. O, balik tayo, pre. Balik CP side, pre. Huwag na yan. Dito, tingin sa macro. Patingin Clear tayo. CP. Tingin tayo. Baka mag-portal sila. Lang. Ginaw Flashing sila. nata doon, ah. Oo, ginaw sila. Pre, ito malilikuran, pre. Dalawang wave to. Tara, tulak tayo, pre. Flashing dito, LMP. Ito, awa ko na, oh. Ito, pre, pakuha na, Lempi, pre. Yung bagwis, ah. Pakuha na, pre. Pag ano, hitter pre, ramdam na ramdam. Hindi na pa nadamay ako. Bubo ni Bulo, putang Flashing, ina. ah. Ayun na, Oo oh. nga, inaraan ko yung nasa gilid. Putang ina. Flashing pa doon, ah. Paano ba kayo? Ang bobo mo. Regas. Tara, yellow, pre. Yellow, palo MP, Parang yellow, tayo sa gilid, tapos reklamo kayo. Flashing pa dito, ah. Tanga pala kayo eh. Ang bobo mo. Ito, wala na, balik Recovering, na, ah. wag na, balik na, pre. Balik na, Epen na, pre. Epen. Ito na, pre. Wait, tara, bante na, pre. Zerl. Balik. Tagos nga TN, pre. Tagos TN. Okay, tagos tayo patore, pre. Silipin ko. Tagos patore, ikot tayo. Flashing. Diretso na ikot, pre. Palubak tayo, Palubak side, ah. Lubak, pre. Yung malilikodan ka. Patulang, pre. Bante nyo, bante. Boss, recover tayo dito. Recover lang dito, pre. Dito lang. Recovering task. Okay, regas, pre. Watak daw Ready. Okay na. Okay, ikot tayo ulit. CP side tayo, pre. CP side ulit, pre. CP side tayo, pre. Lubog na kayo, Sige lang, gulin ko dito. Sige lang. Lubog Pwede kayo, niyo pre. ikutan na, Baba wait lang. dito. Sunod pati yan, pre. Mga ta. Okay. Tingin tayo, pre. Ikot tayo. Yung SC ko lang Nasa makita. pagkikigilan ka ako. Nasa truck, nagpa-truck. Baba kayo ng mid, pre. Hanapin natin SG. Baba kayo ng mid. Okay, Ito, okay. pre. Kalat na, pre. Kalat na, par. Ayun na, sinubo na Okay, lahat. pabos. Sa pauno kanan, pre. Okay, boss, pre. Ramdam na ramdam. Okay, boss, pre. Ito, Okay, tulong nyo pa. Right, Power. right side pa, pre. Right, kaya pa. Okay, babad. pasok nga po. Hirap, may SD. Oo. Okay, regas. Tara, red ulit, pre. Red. Palo MP tayo. Low MP. Kalat na, pre. Basta maluwag, buka na kayo. Okay, buka. Papulayin niyo, pre. Dito, Papulayin niyo muna lahat, pre. Papulayin niyo, pre. Okay, boss. Tulang Epen, pre. Hindi na matay yun. Yun, na-counter. Galaw. Galing kita. Galaw, pre. Okay, bante. na-counter ko. Bante, Epen, pre. Bante, Epen. Patulang Epen, pre. Tulang Epen side, kaya pa. Okay, bitaw. Pre, ang nasa bungad nga lang kaming dalawang Eva, pre. Tapos lahat ng setter, antay kayo ng counter. Kaya nyo aming maunahan. Tara, green. Pre, paunahin nyo yung Eva. Kuya Tana, palikod ka nga ng konti. Antay mo yung gitna ng LMP sila. Okay, gapi. Tara, push tayo, pre. Tara, labas. Pagka-clashing nga, LMP, ah. Tara, pre. Ito muna. Balik mid muna. Minball sa atin, pre. Galaw kayo, pre. Likod nyo, SG, ah. Mid muna, pre. Midside muna, pre. Midside, pre. Pushing na sila. Midside, pre. Okay, paubos na ito, pre. Ito, DB, o gitna, oh. Ay, abot pa, pre. Swerte. Okay, bitaw. Pre, wag niyo unahan yung ano ko macro ko. Paset ko. Okay, regas, tara, yellow, pre. Yellow. Baba. Okay, baba. Paubos na ito, pre. Ito, Epen, pre. Walang tatapos na likod, halalay, pre, ha. Likod, bypass, worker, pre.
Paubos mo na ako ng working, paubos mo na nito, pre. Malilikodan kayo, ah. Epen, Pushing na. tapal, pre. Tapal, Wait lang, check ko likod, ah. papatay na ako niyan, pre. Sige, tingin sa likod, tingin na working. Wala, clear. Wait lang. Tara, push tayo pa wanted, push tayo sa wanted, pre. Push tayo wanted, pre. Tulungan niyo, pre. Okay, bante, pre. Meron worker. Ang bilis talaga ng counter, pre. Okay, barat, pre. Paset. Wait. Huwag kayo matat, pre. Iniipit tayo. Tara, baba tayo, pre. Gapang. Nangyayari sa run. Flashing pa dito, low. Ayun, wala. Recovering. Ano ba yan? Ang hinaka-skill pa yun yung rec. Gigi. Eh, bawas, pre. Habibi. Okay na. Okay, boss. Abal, epen, side. Tapos lang, tugod nyo. Pilit, tulak power grid, pre. Tagos, power grid, pre. Tagos, bilis. Galing na dyan, ah. Pre, tagos. Kaya pa? Ito, hawak ko. Okay, bitaw, pre. Pre, yung mga setter, huwag kayo unli. Paset ko. Wait. Okay, regas. Tara, baba ulit. Dito kayo sa Pasok hydro pa doon, bomba, pre. Baba kayo, hydro, pre. Hydro. Baba na mid, pre. Nag-beat. Painin tayo. Painin sila, ah. Nakatingin sa akin, ah. Clashing in. Kalat kayo, kunin nyo kalat, pre. Malikodan ko, ah. Right side, Bibi na. right side nyo, pre. Right side, pre. Gitna. Nakuha, pre. Nakuha, pre. Saan ba yung nanggagaling? Tingin ako sorry sa bungad, pre. Kaya akong sorry sa bungad, par. Sa buwan na. Umano ka na. Umarap ka na. Tara, green. Flashing nga, magka-flashing, ah. Tara, painin tayo, pre. Flashing NN. Kinukot mo, bubungad ka. Pa gen side, ah. Ay! Gigi, kaya. Kaya nakarampel yan. Okay, balik, pre. Yung NN na reso. Likod. Ang ina, walang humarap. Umatras na. Paset nga po. Habol yan nandyan, ah. Pabos, pre. Andito na, pushing na, ah. Doon ko na reso. O, tara, Galing dyan. Tagos kayo ng bus, pre. Tagos kayo sa bus, pre. Counter ako, pre. Counter na itong mga to, pre. Nakahatak. Kuha ka, Lipi yan, ah. Lilikodan sila ng SD. Nalilikodan sila ng Tira, SD. pre. Abante. Tara sa bante kayo, pre. F12 kayo, pre. Sige, spam mo reso, pre. Ito, hawak ko. Likod pa. Michael, ah. Ay, puta, miss. Tumabol yung MP ulit, ah. Lloyd, patay mo to, Lloyd. Paset. Okay, bitaw. Silipin ko. Okay, bitaw, pre. Bitaw. Ayun na, 16 kills, pre. Flashing pa doon, ah. Habol yung yung napa. Guys, ayos run, Okay, guys. regas. Tara, green. Magka-clashing and wala. Recovering. Tara, painin tayo, pre. Ito, salpok to, pre. Patay nyo. Teka, balik. Check ko, ah. Na-overextend tayo kaya hindi tayo makaubos, pre. Wait lang, Pinipilit check ko nyo lang. magbitasan pag di ko sinabi. Pasok Ganda, tayo na mid, pre. sorry, DB. Nasa mid sila. DBN inside, pre. Hydro sila. Kalat. Okay, diretso hydro, pre. Flashing doon, ah. Hydro, pre. Labas ng hydro, par. Low hydro mismo, par. Low hydro pa dyan, pre. Gen side, pre. Tulak nyo. Okay, bante, pre. Bante. O, atras ulit. Balik. Yung magdalay na reso. Balik kayo, pre. Low hydro, pre. Low high, Wait lang, pasok na mid. Kaliwa tayo, low MP tayo, pre. Kaliwa. Low MP side. Galing low ay, ah. Okay. Palit. Labas kayo na low MP. Labas low MP. Pipen tayo, pre. O, clashing dito. Wala. Okay, yan yung tore, pre. Okay, Low MP. Likod. Pushing up. Low MP side, pre. Yun, na-counter. Ubus na ito, pre. Okay, boss. Para. Yun, na-counter. Okay, reso tayo, pre. Yung Rex, ah. Galing mid, ah. Isa. Okay, palag, pre. Paubos, low MP pa, pre. Low MP pa. Babad pa, low MP, pre. May galing worker, ah. Low MP. Okay, ubos, pre. Ubos. O, recover tayo, worker, pre. Recover sa worker. Pareso.
Pasat nga. Kaya, Wait lang, wala kami FS. Portal kayo ng Wala, ano pre. CD, putang ina Yellow, mo. yellow, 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 Yun yellow. lang, Portal hindi kayo yellow ako pre. i-reso. Baba Wala, kayo. irereso kita. Dapat nag-F-tab ka. Wait lang. O tara, baba tayo pa FN. FN tayo pre. FN pa mid. FN pa mid. Flashing, wala. Nagdotori mid ah. Tara, mid daw pre. Andito SG. Kanan muna pre. Right side muna pre. Right side muna pre. Right side pre. To, DP oh. Awat lang, oh. Yung mark. Grabe, beta natin, pre. Promise. Tangina, nai-stress lang ako. Ba't ko ba pinili ito? Inawat ko yung kaliwa, eh. Pasat mo. Pero set. Expression lang tayo sa ganun, pre. Huwag niyo iba. Tara, green. Pre, tingnan niyo yung wave natin pag walang kalaban sa bungad. Kalat kayo. Eto, kaliwa. Bakit NN sila? Habol tayo NN side, pre. Habol NN side. Pre, kalat kayo yung gitna niyo naman, pre. Tingnan niyo yung pwesto niyo. Okay, bante pa mid side. Pushing na SG ah. Kanan niyo, pre. Right. Kanan niyo, pre. Right side, pre. Right. Pare, supaya. Right. Kaya pa? Okay, bitaw. Pasat nga po. Kalat kayo. Masyado kayong dikit. Okay, reset. Tara, green. Pre, yung gitna lagi, yung mga Pushing gunner DB, dyan, pre. Tara. Inbro niya, pre. DB side tayo, pre. DB side, pre. DB side, pabos na mid. Focus sa mid, pre. Focus sa mid, par. Mid, pre. Mid, pre. Mid side, pre. Mid. Hindi ka maka-advance, pre. Huwag kayo matad masyado sa clash. Huwag niyo pilitin na abutin. Walang makakaabot yan. Sasabihin niyo na DB niyo, di man makaabot, pre. Magka-clashing sila sa DB ah. Okay. SG. Dito na. Green ulit, green pre, green pa DB pre. DB. Tagos na kayo, pre. Tagos pre. Pare. Tagos kayo pre. Neper ah. Gre-recover. Okay, Akin na to. Kaya tara, balik solar pre. Alam niyo naman yung solar. Lang. Pag may limigo kasi sinusundan ng iba, di makontrol yung mouse eh. Tulak tayo pa yun. Eto, bypass pre, galing bypass QC. Bypass QC par. Okay, panigin nyo nga pre, panig. Likod na, likod na. Panig kayo. Una na. Panig tayo pre, panig. Dito sa taas pre, huwag yung salubuhin dyan. Dito tayo sa taas pre, portal kayo ng blue. Portal blue. Magka-clashing sa Bigay baba. sa gitna pre. Wait lang, kalma pre. Portal kayo blue. Tara baba, 3, Clashing 2, sa baba. 1, tara, tagos tayo pre. Tagos, pre. Likod din, Phoenix, ah. Patagos. Ah, Kaya mabuo. bante na, solar, basag na pre, nakababa na kayo. Okay, baba na pre. Preso natin. Baba. Likod nyo, QC ah. Ito pre, pataba lang QC pre, harap QC pre. QC, panig ulit, push pataas pre, panig QC pre, bilis, para sa ito pre, oh. Yung sim pre. Okay, panig. Iangat na kayo. Panig, QC, partingin SC base. Flashing dito baba. Miki. Baba, left to right, pre. Left to right, kaya habol tayo, pre. Galing bakal, pre. To left side, pre, patuloy kami sa left, sa road, pre. Roadside, pre. Road, paubos ako na road, paubos ako. Boss, ulit pa, QC bypass pa ulit, pre. Laban na to, wala na mag-reso. Transcender. Ano yun? Kaya pa, wala na, bitaw na. Tututuwang kitang dot kanina ka pa. Ay, hindi na ako nabuhay. Lang. Bumalik ng base, pre. Low SG ah. Reset. Magka-flashing low SG. Taas lang ah. Asan nung MP? Blue nga tayo, pre. Blue pa hinin baba. Penen sila. Hinin tayo, pre. And then, Okay, baba. Left, right, pre. Saan ko baba kayo sa left, pre. Baba sa left, pre. Game, micro, par. Pre, Game, micro, pre. Paunong kanan, pre. tulak niya na. Paunong kanan. Wala, nakapwesto. Hindi. Lugi tayo sa pwesto. hindi na ako nabuhay. Wait lang. Oo, naunahan na eh. Reset nyo ba? Dito inaabol ako. Lang. Okay, wala. Hindi pa din buhay si Bulo. Kasap niya ulit.
Ina, niluwa na ako. Tara, green Flashing tayo, na pre. yan, Green, tol, green, green, green pine, green pine, pre. Green pine, green pine, pre. Green pine, green pine, Flashing dyan. Kasing DB. May DP ah, may DP ah. green pine muna kayo, pre. Pine kayo. Commit silent, pre. Commit tenant, pre. Kaliwa, Oh, yung left side, pre. Oh. Okay, basag na, pre. Basag na, pre. May boy, ah. Okay na. Kaya recover Flashing doon tayo, ah. pre. Leo, DB. Kaya tara, banti DB, pre. Salpok tayo, DB side, pre. DB side, pre. Yung end mo, boy ba? Wait lang, Tanga check ba ko yan? likod. Kaya boss yun, pre. Uy, di Likod ko yun, ah. pinakabayan. Likod na, tara, paling tayo, pre. Paling. Nasa gitna natin, pre. Putang ina. Kalat, likod, pre. Pa dyan yung brawler, pre. Kagi. Kumain tayo. Aray ko. Okay, Hindi, bitaw. marami lahat. Baba doon ah. Okay, regas. Saan magpunta? Red nga tayo, pre. Red. Di. Tara. Flashing DB. Okay, ito lang tayo, pre. Okay, Susundutan. tulak DB, ha. Sige lang, Banat natin tayo, sa pre. akin ah. Uy, gago. Tusok. Oh, left side. Gawa. Okay, nakuha, pre. Okay, Nareso. boss, para nareso. Galaw kayo, pre. Okay, boss, pre. Yan ang hanap, ah. Slide, pre. Wala kong follow up. Ito, awa ko pa dito. Kaya, pre. Nabawi pa. Kaya, pre. Wala na. Okay, boss. Oh, bitaw. Kasi, para mag-apo. Babula doon ah. Engage. Empty. Okay, regas. Wala nang clash ah. Walang Apa? clash ah. Uy, gago. Tara, green tayo, pre. Green. Painin tayo, pre. Patiin sila. Patiin. Tara, baba tayo na mid. Lang. Tagos kayo pa DB, pre. Tagos kayo pa DB. Pasat nga. Ito, DB side, oh. Back nyo. Wait lang, pre. Wait lang, balik mid. Palayan tayo, pre. Balik na mid. Patore na sila. Tara, bante. Tore. Wala. Uy, gago. Bante, patore, pre. Pareso. Kalat kayo. Kaliwa, pre, yung left side. Yan na. Patay pa ako yan. Yeah, galaw, pre. Galaw, pre. Kalat kayo. Masyadong dikit. Konti lang kami sa right side. Oh, tanga na, miss. Check ko. Naiyak. Wala na rin ko. Umabol ah. MP ah. Magka-clashing Okay. sa may portal side. Tara, red, pre. Red. Patore, patiyan tayo. Yung neper andyan ah. Ando no. Eto, balik, pre. Balik lawa, pre. Balik dito, pre. Okay, yan nyo, pre. Dito muna, pre. Ready. Wait lang, pre. Okay, kalma. Tara, push tayo sa lawa, pre. Wait lang, kalma, pre. Lang. Okay, ready. Okay, pitas, pre. Ito na, push na, pre. Lawa side. Malilikodan ko ah. Lawa side, pre. Pwede Talikodan ko na. Pwede tumulak, pre. Okay, bante. Biglang pumapaling ang puta. Tangina Okay, vamos, pre. Pinatay ko na lang sana. Yes. Stop. Clashing ah. Reset. Tara, red ulit, pre. Red. Umangat sila mid-bridge. Wala na. Wala, balik pa grass. Balik tayo grass, pre. Balik sa grass, pre. Lubak tayo, pre. Lubak. Ikot tayo Dito pa patin. Ikot tayo tiyan. Okay, tiyan tayo, pre. Tiyan tayo. Patiin sila. Lang, pre. Makakasalubong niya. Tara, Raptor. Likod, tara, Bumalik. Balik lempi. Natin muna, pre. Push natin to, pre. Hindi nila alam ah. City sila. Push pa mid, pre. Push namin, pre. Okay, ubos. Wait lang, check ko. O, tara, balik tayo, pre. Balik tayo patiin. Lang, check ko. Patiin sila. Ito, magtutore, pre. Ito, magtutore side, pre. May mid-bridge ah. Pre. Okay. Lang, Pre, check ko likod. isang skill atras sa tore, pre. Isang skill atras sa tore.
Lang, check po. Okay. Clear pa DB. Ito na. Okay, isang skill atras pre. Isang skill atras lang, okay. Okay, lang, sige, wala clear pre. pa, Okay, DB. dito lang pre. Ayun na, magigol na pre. Papulahin nyo pre. Papulahin nyo pre. Okay, papula pre, papula. Okay, boss nyo par. O yung ano? Ay, sorry. Okay, boss. Sige, na-counter. Tagus patore side. Toro side. Okay, bitaw. Ba't parang malag? Gagi, nakatak sa akin sa Pumutok, gago. Wala namatay doon. Kaya Anim. sekali si Babret, red, double red, patore, pre. Red patore. Parikas, pre. Ginagawa mo dyan. Okay, bande pre. Okay, maliligotan Tulang pre, tulang. Portal side. Sagad patiin pre. Babus ako na ito, pre. Para nareso pa, patay ako Gago. nareso ha. May likod na. Nareso, likod pre, likod. Tien pre, tien side tayo pre, harap tore, Lawa. Tore side lang pre, tore side pre. Patay ako na ito. Tingnan nyo, Lang. Getting sa Clear loob. pa, worker. Okay, clear pa. Kita ko yung MP pre. Focus kayo sa buwan nyo pre. Uy! I-splash kayo ng tore Lang. pre. Wala na. Ayun na pre, pushin oh. Lang, clear pa dito, likod. Likod na kayo ah. Likod nyo. Okay, micro kayo pre. Paling mo na likod. Wala na. Okay, boss. Kaya pre, kaya. Hirap mag-stage dyan, malilikuran tayo. Sa MP, di sila malilikuran doon. Flashing ah. Mabul ano, atap pa. Sa bridge. O tara, red. Patore. Okay, patore side pre. Kaliwa, left side pre. Okay, bande na. Basag na to pre. Bande na tayo pre. Tulungan tayo pre. Bande na. Nareso pre. Galaw kayo pre. Sige, nasa gitna. TNT. Okay, boss. Galing CP, ah. Harap tin. Ate pares. Patayin to. Galing lawa. Wala na, bitaw na. Barcode na yun. Tinatawag namin na cyber patrolling. Ito na inakita Lang. Flashing, portal side. Okay, regas. Wait lang, andyan pa MP. Dito pa, recovering sila. Green nga tayo pre, green. Green. Patiin tayo. Naglawa. Naglawa. Babalawa pre. Tara, bantay pre. Mid-bridge ano ah. Okay, APM. tara, tulok tayo pre. Nag-aambahan. Clashing. Mid-bridge. Ito, malilikodan ko. Kaya bantay niyo pre. Huwag ko na DB ako sa likod. Andito na ano, anak pa. Patapal pre, ato ay. Tore side pre. Pares. Tore side pre. Kita gusto na, basag na pre. Bante na. Likod yun ah. Bridge, may isa sa bridge. Tapos Bante na pre, ato lang yan. Tagos kayo pre. Likod nyo pre. O tara, Yan na, tingin pushing likod. Mabul pre. Awat mo na kayo, pre. Okay, ubos kaya pre. Kaya pre. Preso lang ano, soju. Lang. Check ulit. Mabulap doon ah. Magka-clashing pa. Okay, ready. Tara, portal red. Flashing, lawa side. Okay, pabos. Bound nyo pre. Bound. Nabangin mo. Recovering, ah. Palawa pre. May galing kanan nyo. Kanan na. Pengin setter sa kanan pre. Pengin setter sa right side. Right side pre. Right side. Okay, palag pre. Oh, boss. Paling tore. Naresto sila pre. Okay, bitaw. Okay, regas. Flashing pa rin dito. Tara, green ulit pre. Green. Baba tayo bypass. Ayan pre, sa may Patore tuloy. sila. Baba tayo lawa. Atras yan. Magulo pa doon ah. Pati yan Okay, side na sila pushing ah. Okay, bante niya pre. Likod tayo. Parted tayo. Ito muna, SG mo na pre. SG mo na pre. Ito muna, grass mo na pre. Tara, bante patore pre. Bante patore pre. Ito, na-counter ko na. Hawak ko na, pre. Diyan na, Hawak ko diyan. na. Promise. Masakit na pre. Ito. Ayos ba yan? TNT. Tama, galing lang yung side pre. Na-counter ko pa. Shinopo. Tagaleso ko lang. Tingnan mo. Ano. Tagos niya pre. Gitna pre. Gitna. Pareso. Ready ah. Galing lawa. Lawa. Kalas kayo pre. Kalas kayo pre. Ito, na-counter ko. Puta, nag-miss. Kaya gusto par.
Nice one. O, tulak tayo pa DB, tulak DB, tulak DB, tulak DB, tulak DB, pre. Likod na natin, nagaling TN Tulak na. DB, takbo DB, takbo DB, takbo DB, takbo lang, takbo lang, takbo lang, takbo lang, takbo lang. Galaw ka lang, galaw ka Ready, lang. ready, pre. ready. Nag-DTS ako kada stop. Tara, baba na mid, baba na mid, baba na mid. Di ko tayo low MP. Baba na mid, baba na mid. Pushing sila TH, yan na pa. Balik pati H, pre. Balik pati H. Ito Portal na. side. Ito, Torre side, pre. Kaliwa, pre, o left side, oh. Gina-counter ko pa. Push nga tayo, pre. Push lawa, pre. Gina-counter. Nasa grass yung KPN, ah. Inawasak ang ulo. Okay, push, pre. Taxi grass. Yun nati, papansin. Bobo ka ba? O, push, pre. So, Ang mahabol na sa'yo eh. Push pa grass, pre. Grass side. Dito na na pa. Grass pa. O, bitaw na. Grass. Pili tayo. Okay, Andun na, boss, one. bitaw. Magka-clashing lawa. Regas. Tara, red. Red lawa, pre. Ito sa loob. Wala, recovery. Balik na. Lubak. Ito, sige, pre. Gerap lang dito lang sa lubak, pre. Ito lang, Pumasok MP ah. ito, pre, pumasok MP, par. Pushing MP, pre. Umikot, diba? Takasan. Aray ko po. Hawak naman sila ni JJ. Umikot yun na pa. Na-counter ka, pre. Galaw kayo. Na-counter ka yan. Resto ka. Pre, nareso. Galaw kayo, pre. Nareso, pre. Papatay ko na ito mga to. Nareso, pre. Andyan na pa. Tara, Sojo. Kalang, tangan ako, ma-counter ako dito. Ito pa. Oh. Mabul KPN, ah. Okay, laban na, pre. Portal kayo, pre. Hawak pa namin dito. Wala akong Ito may po, skill. ubos pa to. Pareso. May ubos, pre. Andyan na, pushing na. Grass side lang, pre. Hawak ko. Gitna. Ito pa, gitna, oh. Ang nipis Ito na, na-counter ko na, oh. Yun? Nice golem. Bibi mo na. Okay, banat, pre. Magka-clashing ulit, ah. Okay, regas. Tara, red. Pawanted ang push, pre. Okay, pabus ito na sa grass. Okay, ubos, pre. Naka-skill pa rin yan. Inihelisis ko na. Okay, ubos. Balik, pasok, pre. Balik, patore, pre. Push, pre. Patore tayo, pre. Patore side, pre. Papatay ako na itong mga to. Nagtatakbuhan, no? Okay. Clashing CP, billboard. Lawa. Recovering. Ubos mo na ito. Lawa mo na, pre. Lawa side, pre. Dali na ba eh? Lawa side, Pushing na sila. pre. Pabus mo na ako ng lawa, pre. Hindi tayo makaka-out, eh. Nakakomite dyan sa lawa. Wala na mag-reso. Bitaw na yan. Wala na to. Huwag yung push lawa, makaka-unli sila. Sorry. Okay, regas. Only resto, pre. Wala, wait lang. Wala. Umaanli lang dun, ha. Lawa. Okay, tara, red nga, pre. Red. Huwag niyong sasagadin sa portalo na. Dito lang kayo sa may roadside, pre. Diyan na. Okay, papuntahin niyan, pre. Kanan niyo, Keep pre. in, nandiyan kabila. Atras sa bante lang, pre. Atras sa bante kayo. Preso. Malilikodan ko, ah. Gino, agad. Okay, micro kayo, pre. Oh, balik sa grass, pre. Third kayo, balik sa grass. Likod na. Dikit na. Wala akong maskillan. Galing. Touch reso mo nga yung soju pag namatay, pag nakita mo. Okay, reset. Wala na. Wala, green nga tayo, pre. Green. Push sila lob CP, ah. Clashing yata, Okay. lob CP. Ito na, clashing na. Wait lang. Wala recovery. Okay, dito lang, pre. Tapos tayo, pre. Push, pre. Pakuna ito, pre. Ang ina, grabe po man. Itong inong yun, naunahan na yun eh. Naunahan niya, nag-miss. Mga ba kayo guys? Nakuha yung ano, pre. Nakakatagos yung mga ano. Eba, patutunan Clutching ko pa na rin Eba, dito, pre. ah, lawa. Green tayo, pre. Green tayo. Nice one. Wala na. Dami lang Ito, sim. pre. Oh. Meron Ito, pa- patuloy.
Balik, pre, balik kayo, balik TN, balik TN, pre, balik TN, balik sa TN, pre, Magpapasin na to, Jolo. Magpapasin na to. Okay, tara pa, pen tayo, pre. Panic worker. Papulayin nyo, ah. Okay, diretso tayo, Tore, pre. Check po. Passive, Okay, ah. Ayun ba to? Balik mo na, pre. Balik mo na kayo. Okay, papulayin nyo, pre. Ito, bababa na sila. Ikot. Okay, atras, pre. Tara, pre. Dikita, pre. Okay, paubos, pre. Paubos, pre. Eh, nakagitna, oh. Okay, galaw. F12 kayo, pre. Pareso. Okay, pati pre. Papabundok. Wala na. Wala na. Dalawa na. Yo, Mark. Ano? Check mo. Wala clear ko dito. Patay pa. Okay, bitaw. Flashing doon, ah. Lumabas Flashing tayo, na. pre. Galing G1, ah. Ay, Galing G1. yellow. Pa, G1 road tayo, pre. G1 road. Uy. Sabi, Tubo, Eh, ah. bante, tubo, Sige, pre. Karapel. Nasa ka lang ako magre-rev up. Tubo, pre, tubo side, nyo, pre. May galing 30, ah. Ingat kayo. Tubo side, pre. Yeah, baling 30, pre. Likod. Balik tayo, pre. Balik 30, pre. Ito, G1, galing G1 side, pre. Tulak tayo pa G1, pre. May galing 30, ah. Tulak pa G1, pre. Tulak G1 side, pre. Kanan nyo, pre. Right side, pre. Right. Likod nyo, ah. Push, pre. MP, ah. Most wanted, ah. Tagos tayo, pre. Wala na. Oh, bitaw. Okay, reset. Asya pa dito, ah. Okay, ready. Labas tayo, pre. Tubo daan. Labas, tubo. Sabungan side. Tubo, hoy. Di bato. Sabungan pa. Magulo pa. Okay, pakupush lang sa buwan, pre. Abante nyo. Sagay nyo sa dulo, pre. Okay, bante. Bababa. Galing G1, ah. G1, pre. G1 side, pre. G1 side, double kayo, pre. Double G1 side, pre. Double kayo, G1 side, pre. Okay, micro, pre. Likod, Likod, putang galing ina. Okay, Ganda na laban na. Ito, nakuha, oh. Di ko na TV si Earl. Sige, reso lang. Okay, regas. Okay, ready. Wait lang. Labas nga lang, pre. Patubo tayo. So, tataan. Wait lang, dito lang, pre. Flashing, inaalya. Kalma. Silipin pa. Pre, scouter lang. Dito lang sa tubo. Pamanggaan yung nap, ah. Okay. Tara, bante tayo, pre. G1 side to. Pushing na G1 na nap, ah. Flashing Ito, yata. pre. Manuan muna, pre. Sabuhan. Sabuhan, bypass, pre. Pusok. May bypass. Okay, baba, pre. Tara, tama tayo, pre. Push pa baba, pre. Eh, baba na, pre. Baba na, worker. Diretso, pre. Palo MP. Hindi palo hydro, pre. Palo MP tayo, pre. Tagos, palit pesa lang. Tagos lang, pre. Kalat lang kayo dito, pre. Tagos yun lang, pre. Patagos, pre. O, galaw kayo, pre. Galaw. Kalat lo MP, pre. Kalat lo MP side, pre. May galing worker, ah. Galing worker. Vamos, pre. O, tara, paling tayo, pre. Paling Pushing na, ano, most wanted, ah. Paling epen, pre. Lilikodan pa. Paling epen. Ang ina mo, hatak ako ng SG. Ang bobo talaga pre? nito. Ang sorry din. Ay, nakinsi ulit. Okay, regas. Flashing pa dito, ah. Okay na, pre. Tara, red tayo, pre. Red. Palo MP. Magulo pa doon, ah. Okay, sa ganyan, pre. Tagos tayo, pre. Okay, tagos. Patihan tayo, pre. Patihan. Galing lo MP, ah. TN kayo, pre. TN. Takbo lang, pre. Takbo dito, pre. Takbo dito, par. Huwag yung salubungin, putang ina, pre. Huwag yung salubungin, par. Tapa lang kayo dito, pre.
Tapalan, Nakuha ko yun. tapalan dito, pre, tapalan dito. Pitas lang, pre. Palilikodan sila. Pitas lang, wait lang, kalma, pre. Ready, labas kaliwa. 3 to 3 baba, push pa kaliwa, pre. Left to right, pre. Left to right, pre. Left to right, boss, left to right, pre. Get out, pre. Bante, boss. Galing lo MP, umahanli, pre. Lo MP side, daw, balik ulit yan, balik tin, pre. Balik tin side, pre. Balik tin, pre. Lo MP, tingin, lo MP, pre. Patabal ako, lo MP. Lo MP side, pre. Lo MP side. Get up, pre. Tara po, worker ulit, pre. Worker side, pre. Lumabas. Ay, papatabi sa ko namamatay sunod-sunod. Okay, micro, pre. Hindi, okay lang. Papatay Okay, na ako. bitaw na, Bitaw na, pre. Ilang Ay, beses pa? ako na rito. Wala na. Okay, regas. Patay doon. Wala, recovering lo MP. Flashing. Pre, yellow tayo, pre. Yellow pala MP. Sige lang, nakatingin sa akin. Magka-clashing sila ng SG ah. May pit Okay, doon. pitas tayo, pre, ha. Ito lang ako, paubos ako niyan. Okay, paubos, pre. Ako na sa loob oh. Likod niyo, pre, ha. Hirap dyan, Jul. Lagi tayo nalilikuran dyan, Jul. Ang inang yan, naka-right click agad. Tumalon ako. Pre ko. Misit. Dinadama yung ano. Tabak na lang, paganda. Okay, bitaw. Yes, maglubak tayo, pre. O, tara, red. Dito pa. Okay, tara, kami tayo, pre. Abante. Nakatalikod sila, pre. Pwede nyo push, pwede sa push, pre. Yo, di na ano. Okay, right, pre. Ito, nakuha. Uy, yung right. Okay, bante, pre. Preso. Ito, balikan nyo, pre, oh. Resto niyo si Sojo. Mareso. Wala akong Pwede reso. yan. Wala, okay, bitaw. Andun na nap ah. Magka-clashing. Clashing lo MP. O, tara, red ulit, pre. Red ulit. Walang sasagad, ha. Hold nyo lang to. Nasa atas sila, atas ah. Pareso. Ito, pre, pwede nyo pitasin yan. Pwede pitasin yan, pre. Pwede pitasin yung slide. Pwede sa slide, pre. Ayun, Shinobu. Okay, double, pre. Isundot ninyo. Okay, pitas lang, Gago. pre. Pitas lang. Atras sa bante lang kayo. Tinakot. Hindi tinamaan. Lang, likodan ko nga sila doon. Wait lang. Lahat ng clash pre, Andy yan sa MP. Lahat ng clash. Okay, regas. Wait lang. Bobo ng ASG mag-control. Okay, ready. Diyan pa. Dito pa, Lang, Jul. likutan ko. Iabulin nyo doon. Wait lang. Tara, red nga. Lubak ulit. Dito lang sila. Okay, nakapot ako doon. May splashan ako. Balik na, pre. Balik na tayo, lubak. Balik na, lubak. Bilisan nyo gumalaw, pre. Patiin tayo. Okay, diretso patiin. Ikot tayo patiin. Ano ba yung Say dalawang power? is. Coworker na. Okay, pre. Wait lang, pre. Dito lang, pre. Ito, double tayo, pre. Oh. Gerap nyo, pre. Pa 30 sila. Pabus ito. Magka-clashing 30 ah. Ready Ganda, ah. bante, epen. Tagus, pre. Diretso, epen. Flashing na dun, ah. Epen pa 30. 30, pre. 30, par 30, pre. 30. Panik 30, pre. Panik Recovering yan, ah. nyo, pre. Panik, pre. Panik, Jay, nakatagas ha. Okay. Tagas. Out ka. Okay, tagus na, pre. Tagus pa right side, pre. Tagus kayo pa right, pre. Tagus kayo dyan, pre. Wag kayo tumambay dyan. Okay, pabus ito, pre. Saan ako na DB? Okay, ubos na, pre. 1 minute. Magno-knock na to, Galing pre. 30 ah. Galing 30. Ano ba, oh? Ang ina. Ito nakabot to, pre, oh. Sira na yung daliri ko, pre. Okay, bitaw. Ay, gago! Tinan mo. Kaka-right click ko lang. Pumunta na sila ng dyan. Papunta na tong knock, pre. Magpo-portal sila sa sa base nila, pre. Oh, portal na, pre. Balik kami ng base, pre. Blue tayo. Blue. Portal. Portal na sila. Blue tayo, blue. Wait lang, papulayin nyo, pre. Tara, patora set tayo, pre. Patay nyo to, par. Inibate nyo ako, ha? Balik. Wag nyo sagadin, pre. Balik mo na dito, pre. Atras kayo, pre.
Di sila. Abang. Okay, atras. Dito, pre. Nasa kanan kayo lahat, oh. Okay, bawas nga story, pre. Bawas story, pre. Uy, wag ko gago pinasok. Atras kayo, pre. Atras. Isang skill atras lang, pre. May galing sa bayan, marami to ha. Okay, paalalay ako sa likod, ah. Lang. Ayan, ginawa sila, pre, oh. Wait lang, nag-eagle tayo, pre. Dito lang kayo, pre. Pupulin nyo. Sige, pupulin nyo, pre. Wala tayong pang story, pre. Okay, micro, pre. Okay, micro par. Ang ina. Putang na mo nalag. Nice, G. Yan lamang. Ang daan, gog. Tama ako. Sorry. Lang yan. Maawat ka eh.